j'ai une lettre pour les parents du jardin d'enfants. Hein? Qu'est-ce que tu as fait? Bah, je sais pas, je pense que j'ai rien fait, je t'assure. Bah, j'ai eu ça, enfin, c'est tout. Bon, donne-moi ça, je vais lire cette lettre. Ah, t'as fait quoi avec ça? Bon, je peux à peine lire. Hmm, Bon, ok. Une... Oh! Une invitation pour ce soir? Euh, euh, mais depuis quand tu as cette lettre, Julien? Je crois que ça fait quand même 2 semaines. Oui. Ah, et c'est que maintenant que tu la portes. Oh, c'est si spontané aussi. Bon, j'ai une idée. Bon, les enfants, descendez. Julien, Anna, Emma. Voilà, vraiment, toujours. Bon, je viens juste de monter. Typique, quoi. Oui, j'arrive. Je vais être plus rapide que toi. On arrive, maman. Qu'est-ce qu'il y a? Bon, il y a quelque chose de super cool. Vous êtes contents. Ce soir, donc du coup, on a un feu de camp au jardin d'enfants. Euh, au jardin d'enfants, donc, vous voyez Julien. Et ça vous dit, on pourrait y aller. Hein? Mais tu sais quoi? Hmm, Bah, pourquoi pas? Ça peut être pas mal. Et je peux couper un petit peu de corbeille, moi, enfin, des citrouilles pour la déco? Hmm, Moi, je sais pas ce que je peux emmener. Peut-être que je devrais partir. Ok, je pense que la pâte est prête. Oh, super. Je peux peut-être tester. Ouais, parce que... Pouah, c'est dégoûtant, c'est salé. Pouah. Hi. Ah, Julien. Mais ça se mange pas, ça. Ça doit être juste mis au four. Encore. Hmm. Est-ce qu'on peut dire que c'est toi qui l'as fait? Parce que comme ça, si c'est pas moi, pas ma crédibilité qui prend. Ah, non, j'ai pas entendu ça. Bon, vous avez fini avec la citrouille? Oh, c'était fatigant, mais c'est fait. Bon, si tout le monde est prêt, parfait. Oui, Emma. Vous voulez pas aider? Moi, je suis partie, je laisse faire. Voilà. De toute façon, ça a l'air nul. Ok, donc c'est prêt, tout ça. On a notre citrouille, on a la pâte. Bon, on peut y aller. Emma, tu viens? Mais si tout le monde amène quelque chose, moi je prends ma poupée. Oh, elle est encore ici, elle me regarde. Emma, n'aie pas peur. C'est juste une gigantesque citrouille. Bon, allez les enfants, on va être en retard, on y va? Bon, je trouve ça cool. Allez, on va s'amuser. Oh, vite. Mets-la ici. Oh, quel adorable bébé. Comment il s'appelle? Timo. Oh, bon. Moi, j'aime pas. Et en plus, cette citrouille me vous regarde tout le temps. Oh, j'ai l'impression qu'Emma ne s'amuse pas bien. Elle est toute seule avec sa poupée. Bon, qu'est-ce qui se passe, Emma? Ça ne te plaît pas? C'est cool. Non, maman, je trouve ça nul. Et puis, il y a ce bébé. Et moi, j'ai aucune attention. Tout le monde est avec le bébé. Et ça te dit pas d'avoir un thé chaud ou un petit peu de pain? Ok, mais de toute façon, je laisse ma poupée ici. Toi, tu restes ici, tu ne bouges pas. Et tu ne devras pas avoir peur de la citrouille. Elle ne fera rien. Elle est inoffensive. Ok. Bon, attends, Andrea, mais fais pas comme ça. Il y en a qui aimeraient manger aussi. Je sais pas, j'étais désolée. Bon, je sais pas si on peut encore la manger. Il a pris pour de la pâte à modeler. Bon. Et Julien, je peux prendre un petit peu de ton bout parce que Andrea, il a tout mangé. Il a tout touché avec ses doigts. Bon, bah si, il faut. Merci, Julien. Je vais le mettre. On va regarder ce que fait la poupée. Oh non, elle est en feu. Oh, à l'aide, à l'aide.